Bela, ke nna Lucia Magabe ke tswa Dikgabaneng. Ga ke gopola tate Moremi a nthuse. Ke a baja gore ke tsere bothata jwa ke tsarekeng cause ke a spela ke ama mpotsa re gore o ke baloi a ke a spetela ba mpotsa re diphio tsa ke tse ka sebabo then ba mpha dipilisi ka le motho a mpha ditlhare mara go ya seno since ke thoma ka 2017 ke thoma go ba mmana ka ngwana ka mathomo then moruti wa thoma go mpaba ka nna kwewe ke fo ya mone mo mara o sa re ya seno o fitlhale no so kore a ke fele ke fotlha ka mogare ga ntlo a ona ntho ke riago kgotsa ke tonye wa mmape wa wese o ka re popele ya ba spetela ba nde ba psime ba ra ke na bothata mo popeleng and bana bona ke na ba tsere bothata jwa ke eng ga botse mo peleng gona kwa ba ka mfatse go ne le penyengwa ya nthaba a ke se go riaga kgotsa ke pala a ke kgone go ria se ra botse hopla ke jutsi tse le ding go gona nka re ke a tswanyana ke dula mo ntse mara o fofala na ke ngwe ke jutsi ke sa ke jutsi then ka thoma ya penya ya baba ke tla ba mo go itse na ke na batswadi bana ba ka tshosho phya gore ba ntlhokometse mara gona ntse ba e ya go re go ba nyana ke nna first born ka mlapeng a ona ntse le gore bona ba e dia bo mamogolo ba gona mara ba nthusa mara go ra go dia ka seno bothata jwa go tsenya tlhapolo ke ya gafetsa and go ba o fisa wa baba and a o tsika bontsi so then o thomile ka ke thomo re bo ke bona gore nka re ke mmeleng tsa ngwana wa mathomo ka 2017 ke thomo ke hospital wa mpotsa re ke mimana mara moruti o ntshwenya ka jula hospital nyana ba mpha dipilisi wa to go bala wa kaone wa foto a simolo ga nna ke mimana ke tsa then mo gona ba mpha dipilisi wa kaone ka ba ka belega then a njela ke thomo ke ba le ngwana o be ka 2021 o sa dipilisi o sa ba bana ka mogolo mara dela ke sa bona menstruation since ke boa go bela ngwana sare ke tlo go boara mana mo ka mensa ke sa bona sebe ntse jwa ka nwa monna tlhokofetse ka 2018 o tlhokofetse ka 2018 ile gore ba le magweni then a fota mo gae wa fa mathatanyana then a raka sa tlhasana le tšhalete sa tsoša tšao ke a raka mo gae then ra jula a magola ke matlokwaneng then ba mmono ke ba re bitsa beke ra bua mo gae ra jula since re thoma jula mma tla tlhokofala ka 2020 a tlhokofala ba le sepetlele a ba ja le ena gona kwa sepetlele tena tlhokofalela ntshego ka 2020